Aqa-wem السلام عليكم الإخوان زوار قناة ديماريف di الموقع العالمي اليوتيوب. Xzart cḥal n mitr mukɛab n waman, مياه السقي, i ɣa iḍiyyɛen fi ḍarf 3 chur. Min iḍiyyɛen fi ḍarf 3 chur, yeɛni teffɣen ttaḥen ɣar rebḥar مباشرة. Ad kkent tessun zzanita 3 snin, لمدة 3 سنوات، ولكن مع الأسف الشديد أن الحكومة n Saɛd Ddin Lɛutmani tugi ad tfaɛel ak nnidaat n lmuwaṭinin wala d lfidyuhat i d asen-ntegg, fidyuhat i d asen-ntegg, bac ad ḥafḍen x الثروة المائية, bac ad tennejmaɛ ɣar ijj n umcan, yeɛni tebda ad testafed الفرشة المائية marra. مع الأسف الشديد، لا حياة لمن تنادي. Wa din ula d ijj n lmes'ul di Lmeɣrib yetfaɛel, على الأقل bac ad ttwaɛedren ssudud-aya التلية i yeǧǧan ɣar التعاونية الفلاحية السعادة, bac ad ḍemnen ssaqi i ifeǧǧaḥen di lminṭaqa. U marra lmacakil n tfeǧǧaḥt di lminṭaqa n Bni Sidar Jjbel deg idurar, lmuckil wa huwa n waman di فصل الصيف وبعض الفترات i d iɛeddu ljafaf di lminṭaqa. Aqa-wem nẓa yukta iɛemmar ssudud, ɛemmaren ssudud, walakin arẓen. Arẓen, yeɛni s winat, s waṭas n waman deqqren. Walakin bac ad tḥawel lḥukuma niɣ ad tfaɛel bac ad teɛder, bac ad tebda menɛen aman من جديد, walu. Ktar zi 10 snin, neccin neqqar-asen a weddi ma mumkin ad tɛedrem ssudud-aya التلية, walu. Ktar zi 10 snin. لأنه deg 2008 i tɛerrḍen i taẓẓit-a, yeɛni d Aqa-wem aṭas n waman ḍiyyɛen, wa zzayes nestafid لا الفرشة المائية ولا ifeǧǧaḥen بطريقة مباشرة. لأنه rexxu tammurt teswa, walakin men beɛd cwayt ad yeɛdu ccher niɣ cehrayn ad tebda nẓa walu d ljafaf, walakin aman ad yili ffɣen marra zi lbaraj, aya wanita twaram di ccaca. ونتمنى زي جديد من الإخوان wenni ɣa yeǧǧa ca n lɛalaqat akin ɣa iɛawen bac ad ttan ad ɛedren السدود التلية di Bni Sidar Jjbel. لا يعقل ad yestamr lweḍɛ ammu. Huma الإخوان, aqa-neɣ di Mesnad, rexxu g ijj lminṭaqa qqaren-as Mesnad. Mani itiri ssedd التلي n التعاونية الفلاحية السعادة. Yetmewwel ijj n lwakala غير حكومية, ijj n منظمة غير حكومية إيطالية. Mewwlen-ten, ggin-ten deg 2006, yeɛni 2005 على ما أعتقد. Walakin ربما التمويل tuɣa drus, ggin-asen lxedmet drus, wa asen-ggin bu rmenten d lxedmet yeǧǧan bac ad menɛen aman i rebda, u tɛerrḍen i taẓẓit, أنه aṭas n waman. Aqa-wem marra aman-a i twaram ad ffɣen fi ḍarf 3 chur, mara s-iɣi ammu wakti unẓa, ad tafem wa d tafem ula d tanqiṭ n waman. U xmi neqqar الفرشة المائية، الإخوان، الفرشة المائية qqaren-t xminni ad tafed anut-nni yudsen, waxxa tessixwit-ten s waman, tessud zzaysen, Ijj n ddirt ad ixref ɛawed min jadid wanu-nni. Walakin mi zi d-ɣa ixref aqwem s yina, walakin ina wa di tɣimin ca waman, ina ḍaḥen marra ɣar rebḥar adun, wa zaysen istifid ra d ijj. في حين أنه الحكومة ɣas الإمكانيات i zi ɣa teɛder lbaraj-a في ظرف شهر ad yiri ɛedren s tnayen. لكن مع الأسف الشديد walu ur iggen lmubadara. Tizizwa qad hedda. Tajɣut.